Максим Степанов, 81. Таговой присуждается первое предупреждение. И кюрита сюрпребинне раскелиста Михаил Ванчулин. Күөх формалаах бөҕөстөр түһэрэллэр. Тустааччыга бастакы сэрэтии. Бэлэмнэнэр Владислав Авелов, Алдан. Икки симэҕэ Илья Гагаевскай. Жөнүтүккэтэ Чөлбүйдүкэ. Жөнүтүккет уон тыһыынча сүүрүүгэ Үс минута 15 секунд. Егор Захаров. Бэлэмнэнэллэр Максим Шкурев, Егор Захаров. Иккис кэмэргэ бэлэмнэнэллэр уолаттар Хеттуоттан үөкилээх. Павлов Федоров. Друзьядан Михаил Егорович Хапсаҕай түһүлгэ кэтэһэллэр. Рождеслав Прокопьев, Хаҥалас, Коля Иванов, Ньурба. Бастакы есть Анатолий Баишев, Амма. Бу тоҕон кириады яһаннаах бастардаачылар үһүс курукка ыытыллар. Бэннерлер Роман Слепцов, Үөһэ Бүлүү, Николай Аммосов, Уус Алдан. Саша Попов. 36 метр, 96 түсті Николай Петрович, тест. Результат Куприянова 36 метров 96 сантиметров. Өстөнөр Геннадий Мордовской, Таатта, бэлэмнэнэр Дмитрий Колесов. Сами Грошев, Алёхма Бикаев, Хотурулаах, Анатолий Баишев хотуна хойер. Блин такайда. Икки тукасая кыйысты Анатолий Баишев, Амма. Помолскарлар Роман Слепцов, Үөһэ Бүлүү, Уус Николай Аммосов. Бэнэлэр Афанасий Савин Томпо, Антон Максимов Михайлов. Икки Нурсана Сурунна Якутската сыдьа Саша Попов. 32 метр 12 сантиметр. Роман Слепцов, Үөһэ Бүлүү. Кыа болотта таҕыста Өстөнөр Колесов Дмитрий Нам, Егоров Дмитрий Якут. Бөҕөстөргө кыһыл тусталларын иһин бастакы сэрэтии иккиэннэригэр, иккиэннэригэр бастакы сэрэтии. Иванов. Бэлэмнэнэллэр Топпоттан Сергей Савин, Бүлүүттэн Миша Иванов. К прыжку готовится Дмитрий Егоров, мастер спорта, город Якутск. Биир доҕотторбут. Кини уруолааччыта Ньурбаттан Коля Иванов үс ыраас кыайыылаах. К прыжковому сектору приглашается мастер спорта Ефимов тутта. Тустубуттара үс мүнүүтэ буолла. Тустубуттара үс мүнүүтэтэ бүттэ. Синий не варится! Синий! Атах оонньуутун сэҥээрээччилэри бу иһиннигитэр ыстанар эмэ биир эдэр кэскиллээх спорт Ол курдук бэйэ международный кылаастаах спорт маастара Николай Гаспаров бэйэҕит көрөн туттаххытына манна массыынаны ыһан ветераннарга Николай Матчитов Васильевич буола илик буолуохтаах. Кыайыгар үлэлиир. Онно результат кэрдистэ көрөргүт кэллэртэн олорсон иһэр икки үс киһинэн. Үс километр тоҕус мүнүүтэ Лидердер үс километр тоҕус мүнүүтэ түөрт секундунан аастылар. Темпатын сиргэ уонна инники таҕыста. Освободите дорожку, пожалуйста. Анатолий Кочетов, Мирный. Антон таҕыста Дмитрий Сидоров, Кини Иван Винокуров Узалдан. Үстээххэ сибиик үстээххэ өтө. Так, сүүсүбэ тоҕус хлопкап. Аркадий Воронин. 15 круг хаалла. Бәрәтин тирге түһүрт. Капитан Феофанов лидирует, за ними Ильин. И вчерашний победитель Спиридонов. Василий Кузьмин, 99 номер, идет пятым. Ильин Винокуров, Мегана-Кангаласский, Узундарский и бегут шестыми, седьмыми. Афанасий Хлопков, Намский улус. Так, прошу осадить дорожку. И вчерашний победитель Ильин. Анатолий Кочетов, Мирный, счет ББГ. Уже Черный Мартын икки кулунан куоттулар. Так, дорожка-то может, такая. Василий Кузьмин, Вилюйск. Икки Бикастане кыргызстан Николай Колобко, Нерюнгри. Осмырла Григорий.